Baengh orn ndorm taux yietc zuangx orqc, nor wuov mbuo yietc norm tiqv mingh lorz naaiv tiqv gengh haiz siepv gorx taux ziangh hoc aqv. Mangc gaax, oix zipv taux mbuo mienh muoz doic meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc. Maaih nor tov souv jiez sin oc, daauh nzunc. Oc, ndau deix maaih dauh muoc ndau wuov ninh daaih caux mbuo nziaauc. Jiex mingh aengx maaih haaix dauh nyei fai? Yiem ganh norm jiu-baang, yiem ganh norm latv, yiem ganh norm mungv, maaih mienh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm nyei fai oc? Yie mbuo oix zipv meih mbuo. Mv maaih orqc. Yie haiz zengv laangh nyei ndau mbuo bieqc daaih kuh yiem nyei. Mbuo zungv mv zuqc longc AC sai ih ndorm aqv mangc daaih. A'hneiv zipv taux mbuo yietc zungv oc. Mbuo duqv bieqc daaih ceng mbuo Ziouv. Mv gunv gorngv mbuo camv fai zoqc, mbuo daaih bieqc daaih ceng mbuo Ziouv oc. Maaih hnyouv nor mbuo daux gaux koi ziouc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc jiu-baang doic. Meih caux yie mbuo dongh yiem ih ndorm, yie mbuo duqv buangh doic. Yaac maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih ziex dauh, maaih deix yaac maaih baengc, yiem biauv fai yiem morz, maaih deix yaac mingh dieh norm dorngx nziaauc, maiv gaengh nzuonx yaac maaih. Ziouv beu ninh mbuo duqv Ziouv baengh orn mingh, maaih baengh orn nyei nzuonx, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih ndorm aengx taux naaiv third week, yie mbuo bieqc daaih baaix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu jienv bun yie mbuo maaih baengh orn nyei ceng Ziouv. Yaac ih hnoi maaih naaiv third week nyei worship team daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun ninh maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv. Yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Bun mbuo baaux nzung ceng Ziouv, Ziouv nqemh baengh orn. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo naaiv koi ziangh hoc dorh ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Mbuo ndau wuov yietc zungv duqv bieqc naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex tauv oc. Mbuo yietc zungv ih ndorm duqv daaih juangc jienv baaix ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin caux yie mbuo juangc jienv ceng oc. yietc zungv caux jienv souv oc, mbuo zueiz duqv. Fongc horc nyei faaux duqv. Hello, mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc, taux mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, Njoux Ziouv Yesu Giduc, dongh jiez gorn dauh Tin-Hungh, yietc liuz mingh taux setv mueiz dauh Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baaix meih, ceng meih, haiz meih nyei mbuox hlang jienv faaux. Laengz zingh Zaangc Diex. Norm ziangh hoc yie mbuo taux fongc horc ziangh hoc, yie mbuo oix hongc oix deix zinh nyaanh weic tengx Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Norm ziangh hoc yie mbuo oix hnangv naaiv daux gaux, dengv Tin-Hungh Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Taux nqa'haav laai wuov diuh tov yietc zungv aengx caux jienv mbuo souv oc. Taux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx dorngc Ziouv maaih mbungv mienh, maaih dingc liouh nyei hnamv Yesu, ninh se baengh orn njien-youh. Taux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuov hlen, yiem guaax yietc liuz nyiemc nyei. Taux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Taux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mienh, maaih dingc liouh nyei hnamv Yesu, ninh se baengh orn njien-youh. Taux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, yiem guaax yietc liuz nyiemc nyei. Taux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Laengz zingh mbuo yietc zungv tengx jienv souv oc. Mbuo yietc zungv zipv mbuo nyei fin-saeng. Baengh orn ndorm, a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv, fu-sux mbuo Tin-Hungh. A'hneiv nyei fai? A'hneiv yietc zungv gorngv Amen. Welcome everyone here this morning. Worship our Lord. We give God thanks, give God praise. Laengz zingh haic oc. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung mienh dorh duqv longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo mv mangc beiv ninh mbuo zorng za'gengh benx mbuo Iu-Mienh sieqv nzengc mi'aqv. Ih hnoi zorng duqv longx gorngv ninh mbuo mv guangc mbuo mienh nyei zong-zei oc, mbuo a'hneiv nyei. Aengx laengz zingh nzunc Tin-Hungh oc, dorh ziec Ziouv. Jiex daaih mangc gaax haaix dauh daaih daauh nzunc fai? Maaih fai? Anyone new here today? Maaih oc, yie zieqv duqv maaih naaiv Baauv Nauz, Baauv Nauz, Baauv Miangh maah. A'hneiv zipv mbuo i hmuangv oc. Laengz zingh mbuo daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix, Baauv Nauz, Baauv Miangh aac. Laengz zingh. Dorh ziec Ziouv nyei en, za'gengh longx haic. Mbuo daaih liuz buatc liuz, se gorngv mbuo daaih mv gaengh maaih leiz-baaix dorngh, haaix norm dorngx ting corc naaic, yie mbuo a'hneiv zipv nyei oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh en. Dorh ziec haic Ziouv. Jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv taux haaix nyungc Ging-Sou mbuo jangx duqv fai? Haaix dauh jangx duqv jiex daaih norm leiz-baaix hoc dauh gorngv taux haaix nyungc? Mv zeiz, naaic jiex daaih wuov norm. La'kuqv mv zeiz oc. Naaic mbuo jangx zuqc jiex daaih loz aqv. Gorngv taux butv-zoih mienh, Mbuo butv zoih cuotv liuz Tin-Hungh naaic ni. O, gong-bou beiv haic oc, la'kuqv nzengc. Mv benx hnyungv, mv benx hnyungv. Ih hnoi mbuo hoqc jiex oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi Ging-Sou mbuo mangc gaax oc. Mbuo mangc gaax ih hnoi hoc-dauh gorngv taux haaix nyungc? Mbuo buatc nyei fai? Setv mueiz nyei ziangh hoc, the end times. Mbuo gorngv setv mueiz nyei ziangh hoc fai nqa'haav laai hnoi. Weic zuqc yie gorngv taux naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc mbuo lungh ndiev naaiv goiv yienc jiez daaih, mbuo mienh yaac, mbuo baamh mienh yaac maaih ziex nyungc zuqc nduov yangh dorngc jauv. Mv zeiz gorngv haaix dauh nzunc baav mbuo sienx Yesu mienh ganh yaac haih nduov zuqc nyei niaa. Do you believe that in the end time, so many deception that can lure you to walk astray from God? Sometimes even believers can be done too. Mbuo mangc taux nqa'haav laai hnoi fai setv mueiz hnoi hnangv nor, mbuo gorngv taux ziangh hoc oc, wuov norm mong jiex nzengc wuov, jiex nzingx nzengc, mbuo buatc nyei fai? The clock that rusted, look dirty. Maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh nyei hnyouv gorngv, nziex Ziouv Yesu daaih loh, ninh ziangh hoc haaix zanc daaih, haaix hnoi haaix hnoi, zuov gau loz gau, gaax ziangh hoc jiex nzingx nzengc aqv, mv gaengh buatc Yesu daaih. Zeiz hnangv. Mbuo maaiz mbuo nyei mong daaih dangh norm dangh norm mangc mv buatc Yesu daaih guangc nzengc mi'aqv. Mbuo mangc gaax nqa'haav laai hnoi naaiv maaih haaix nyungc oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic, bun yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien oix hoqc taux Ziouv nyei waac, gorngv taux setv mueiz nyei hnoi maaih haaix nyungc sic oix cuotv. Yie laengz zingh tov Ziouv nyei Cing-Nzengc Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taanx Ziouv nyei waac, yaac koi yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv m'normh haih muangx duqv haiz Ziouv Singx Lingh nor njaaux taux yie mbuo ih hnoi. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou ndaauv nyei mbuo koi daaih caux jienv doqc mangc gaax oc. Yie mborqv ziangx an jienv jiex nyei lorqc, mbuo mangc mv jiex duqv. Yie doqc mienh nzaangc hnangv, janx nzaangc yie mv doqc, longc ziangh hoc camv haic. Matv^taai Sou 24 zaang da'yietv. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv cuotv daaih, yangh jienv jauv mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo nuqv jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlen wuov deix biauv heuc ninh mangc. Yesu gorngv, Meih mbuo buatc naaiv deix biauv nyei saah? Yie mbuox zien meih mbuo, maaih norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Yesu zueiz jienv ga'lanv mbong wuov zanc, sai-gorx mbuo ganh lengc jeiv daaih naaic ninh, Tov mbuox yie mbuo oc. Naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Maaih haaix nyungc jangx-hoc oix bun cing meih aengx oix daaih, yaac bun cing baamh gen nyei setv mueiz oix taux? Yesu dau, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Taux wuov zanc meih mbuo duqv haiz mienh mborqv domh jaax yaac haiz mborqv domh jaax nyei fienx, mv baac meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix oix zuqc cuotv, mv baac setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux. Naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv domh jaax. Naaiv norm guoqv oix caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax. Maaih deix dorngx oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz. Naaiv deix sic cuotv daaih bun cing setv mueiz nyei hnoi-nyieqc jiez gorn cuotv. Taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc zorqv jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc laaix yie. Maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Aengx maaih jaa-douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh camv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx zungv oix zunh buangv lungh ndiev weic zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Nqa'haav setv mueiz nyei hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Yietc zungv gorngv Aamen. Mbuo doqc dorng Ging-Sou mienh mbuo mangc gaax da'yietv ginc oc. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv taux setv mueiz nyei hnoi se maaih haaix nyungc sic cuotv oc. Yesu gorngv zinh hoz nyei waac, zaangc Tin-Hungh nyei biauv zuqc mietc. Jesus predicts that the temple will be destroyed. Dongh Ziouv Yesu gorngv nyei naaiv norm leiz-baaix dorngh fai zaangc Tin-Hungh biauv se benx loz-hnoi naaiv se benx wuov maiv zeiz Saa^lo^morn liepc faaux daaih wuov norm gomv daaih, se benx Herod Hungh gomv daaih nyei oc. Zinh ndaangc wuov norm naaic mborqv mbaang, 500 lengh hnyangx wuov ninh mbuo mborqv mbaang mi'aqv. Naaiv se benx da'nyeic norm leiz-baaix dorngh, se benx Lomaa Janx mbuo gorngv ninh mbuo gunv ziuh nyei ziangh hoc, mv dauh domh Herod Hungh Diex gomv daaih bun taux naaic Yiutai Mienh oc. Yesu gorngv naaiv norm zaangc Tin-Hungh biauv maiv lauh oix zuqc mborqv mbaang. Nqa'haav dongh Lomaa nyei domh baeng-bieiv Titus naaiv ninh bieqc mingh mborqv norm zingh dongh 70 nyei hnyangx-daauh, dongh Ziouv Yesu gorngv liuz nyei ziangh hoc, 40 hnyangx nyei lungh ndiev hnangv, norm leiz-baaix dorngh fai zaangc Tin-Hungh biauv zaqc mborqv mbaang mi'aqv. Sai-gorx mbuo hiuv duqv naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv, weic zuqc Ziouv Yesu mingh zueiz jienv ga'lanv mbong, ninh nyei sai-gorx mbuo lengc jeiv nyei mingh naaic ninh. When disciples have the questions they want to ask Jesus, disciples naturally wanted to know, when will this happen? Maaih haaix nyungc jangx-hoc meih oix daaih caux baamh gen nyei setv mueiz hnoi? What will the sign of your coming and the end of the age? Mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv liuz nyei waac, ninh nyei haengh douh mbuo yaac maaih jienv waac-naaic aqv. Ninh mbuo yaac kuonx jienv hnyouv. Ziouv Yesu gorngv zinh hoz nyei waac, wuov ndaangc nyei sic oix cuotv. Haengh douh mbuo haiz liuz, ninh mbuo gengh haiz hnyouv mv henh wuov nyungc. So even disciple, even Jesus predict in the future, but disturb the disciple. They have question they want to ask Jesus, when this will happen? Ziouv Yesu dau ninh mbuo waac, Ziouv Yesu gorngv da'yietv nyungc, oix zuqc faix fim. Muangx loh, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx mienh nduov meih. Da'nyeic, da'yietv, Yesu gorngv mbungh jienv, maiv dungx bun haaix dauh dorh meih yangh dorngc jauv. No one deceives you. Jesus' first warning was, See that no one leads you astray. Ih jaax ziangh hoc maaih ziex nyungc haih nduov mbuo yangh dorngc jauv, maaih ziex nyungc mbuo haih bieqc dorngc hnyouv. Naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi hnangv nor. Gorngv deix nyungc zeiv oc. A'zanc nyei ziangh hoc haaix dauh yaac gorngv taux AI naaiv joux waac oc. AI naaiv, AI naaiv joux waac ninh mbuo fiev jienv gorngv artificial intelligence. Mbuo buatc taux naaiv joux waac ninh mbuo soqv nangv daaih gorngv AI. Naaiv mbuo hiuv duqv taux AI nyei ziangh hoc se ninh mbuo longc benx software, longc benx yiem computer nyei jauv zoux cuotv daaih maaih ziex nyungc a'zanc ninh mbuo program daaih haih zoux duqv ziex nyungc. Gorngv taux naaiv nyungc zeiv naaiv, ninh mbuo zorqv Yesu nyei fangx zoux daaih an jienv social media fai Facebook nduov mbuo mienh maanh, nduov mienh mangc mbuo nyei iPad fai mbuo nyei phone naaic, mangc buatc fangx cuotv daaih hnangv gorx Ziouv Yesu. Maaih mienh hiuv gorngv naaic Yesu nor. See, so many times they use the AI created images to create about Jesus, the picture of Jesus, put in media or Facebook. Many people think that Jesus. Gengh maaih ziex laanh mienh haih bieqc hnyouv dorngc, weic zuqc mv deix jauv naaiv yie mv nangc hiuv duqv camv. AI nyei jauv yie mv hiuv duqv camv. Mv baac hnamv daaih mbuo jiu-baang mienh gox nor, Wiki nor ninh hiuv duqv camv nyei oc. Aengx caux mbuo mienh lunx mienh nziex hnangv Jonah, naaiv mienh lunx bieiv naaiv oc, hnangv Jonah nziex ninh mbuo hiuv duqv camv, gauh hiuv duqv camv weic zuqc ninh mbuo lunx mv baac naaiv ninh mbuo longc computer gauh camv. Naaiv maaih maanc meih mbuo taux mbuo ziangh hoc taan nor, mbuo aengx taan muonc deix bun ninh mbuo oc, bun mbuo jiu-baang muangx. Naaiv yie gorngv taux naaiv se ninh mbuo cuotv daaih gorngv waac yaac hnangv gorx mbuo baamh mienh gorngv nor, zoux benx fangx daaih ninh gorngv, Yie Yesu nor oc. Mbuo zuqc muangx longx oc. Cuotv fangx daaih yiem jienv mbuo nyei iPad fai mbuo phone gorngv, Yie se Yesu nor. Mbuo muangx yie nor, yie buatc jiex nyei nyuoqc. Heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Ninh mbuox mbuo, so many times I saw the Facebook media, I saw the images of Jesus, look like Jesus. Buatc hnangv Yesu nor, mv baac yie naaiv maaih haaix dauh buatc jiex Yesu? Yie naaic gaax meih mbuo, maaih deix mienh gorngv, Yie buatc Yesu caux yie gorngv waac, yie buatc yiem wuov ga'sie Yesu gorngv heuc yie zoux naaiv zoux wuov nor. Meih mbuo sienx nyei fai aah? Are you believe that in the Facebook, media, or your computers? They say, I'm Jesus, you have to follow me, do this and that. Maaih haaix dauh sienx? Mbuo mv dungx sienx ga'hlen naaiv se benx jaav nyei. Mbuo zueiz jienv naaiv mv maaih yietc laanh mienh duqv buatc jiex Yesu, duqv buatc jiex Tin-Hungh ga'hlen. Yie mbuox mbuo zueiz jienv naaiv, se gorngv haaix dauh buatc Yesu fai Tin-Hungh ih hnoi nor mbuo daic mi'aqv. You see that? I believe no one see Jesus or God today. If you see Jesus or God, you die immediately. You know why? Weic zuqc mbuo zuiz-mienh aah, mbuo buatc mv duqv Yesu oc, buatc mv duqv Tin-Hungh norm hoc naaiv, mbuo se maaih orv maaih nziaamv nyei. Haaix dauh gorngv mbuox mbuo, Yie buatc Yesu yiem naaiv, buatc Yesu yiem wuov, Yesu yiem nyei phone caux yie gorngv waac nor, zuqc faix fim keiv. Naaiv mv zien nyei. Naaiv AI computer zoux daaih nduov meih mbuo hnangv. Bieqc hnyouv saah? Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc hnangv nor. Ziouv Yesu daaih gorngv oix zuqc faix fim taux nqa'haav laai hnoi maaih ziex nyungc daaih nduov zuqc mbuo. Ninh gorngv, Yesu jangx mbuo doqc daaih wuov gorngv, jaa Me^si^yaa caux jaa douc waac mienh. Sienx nyei mienh oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, zieqv duqv dorngc nyei jauv. Zien leiz goux jienv mbuo maiv zuqc nduov. False Messiah and false prophets will arise. Believers must know God's word to recognize error, to protect us from deception. Hiuv nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuo da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zeiz hnangv. Mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc doqc Ging-Sou aqv. Amen. If you want to know God's word, you have to read Bible. If you don't read Bible, how do you know for Christ? Mbuo nor hiuv duqv jaa Giduc mienv, jaa Giduc. Mbuo zieqv maiv duqv ni. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo ga'nyiec zorng zuqv jienv ba'gi yungh lui gu'nyuoz hih juv hnyouv. You see that? Bible clearly state that outside you have the sheep clothing, inside the wolf heart. You know that? Hnangv nor mbuo nor zieqv duqv ninh zien ba'gi yungh fai jaa ba'gi yungh aac? Mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Amen. Da'feix ginc maiv dungx gamh nziex baamh gen nyei sic daauh. Yesu gorngv taux mborqv domh jaax, ngorc hnaangx, ndau dongz. Do not be alarmed by the world events. Jesus spoke of war, famines, earthquake. Mbuo haiz nyei fai? Ndau yaac kuv mbaang liuz hnangv. Yiem Colombia deic-bung, yiem Indonesia, jiex daaih naaiv kuv mbaang, ndau dongz, mborqv domh jaax. Mv deix ih hnoi lungh ndiev za'gengh faanv aqv oc. Mbuo gorngv lungh ndiev faanv aqv niaa. You see, in the world's events, so many things occurred. Ging-Sou mbuox mbuo, Yesu gorngv, meih mbuo mv hiuv duqv yie norm ziouc daaih, mv baac mbuo hiuv duqv jangx-hoc. Ziouv Yesu gorngv jangx-hoc, the sign aqv. You will know the sign happening. Meih mbuo zuqc hiuv duqv deix jangx-hoc. Mbuo gorngv ih zanc mangc gaax, zinh ndaangc mbuo taux naaiv deic-bung mv maaih mborqv domh jaax ndongc naaiv camv. Lauh lauh haiz mborqv deix baav hnangv, mv baac mv douc maac gau. Soviet, Ukraine, Israel, Iran, Gaza, everywhere. Mbuo hiuv duqv maaih ziex norm dorngx mborqv domh jaax, maaih ziex norm dorngx mbeix jienv domh congx, domh yunh. Mbuo hungh diex gorngv mv dungx bun Iran zoux domh yunh, nuclear naaiv domh yunh heuc mv duqv zoux, mv duqv zoux, baav jienv oix dingh mv baac ninh mbuo mv muangx. Gorngv yaac maiv horpc, gorngv njiec dongh zoux zoux zuqc mborqv domh jaax. A'zanc mbuo mangc gaax ninh mbuo gamh nziex gorngv zoux daaih wuov deix drone wuov naaic, yie gorngv naaic ga'nyorh mbaam naaic. Meih hiuv aac? Naaic ga'nyorh mbaam nyorng jienv naaiv jiu wuov siepv gau, faix gau oc. Mv baac siepv gau ninh mbuo zoux gau, a'zanc ziangh hoc cuotv nzengc aqv, lungh ndiev zinh ndaangc mv maaih oc. A'zanc cuotv daaih, ninh mbuo yiem naaiv nanv jienv bungx mingh zungh zungh mingh, meih buatc meih biaux mv ndutv ninh zungv zunc jienv meih daaih, zuei jienv meih daaih dangh mbeux meih zungv njangx ndau mi'aqv. Mbuo mangc gaax lungh ndiev waaic jienv daaih, setv mueiz nyei hnoi naaic maaih ziex nyungc cuotv. Naaiv mv baac gaengh taux ziangh hoc nyei. Ziouv Yesu gorngv zuqc mangc naaiv deix ziangh hoc, look at the sign, sign, sign hnangv. Maaih mienh mv bieqc hnyouv gorngv Yesu daaih liuz loh nor. Wrong, okay? Da'hmz ginc mbuo mangc taux borngz mba'lingc nyei ziangh hoc. Matv^taai Sou 24 zaang 27 yiemc, weic zuqc borngz mba'lingc yiem dong bung njapc dangh, njang mingh taux fai bung hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix hnangv wuov nor. The lightning sign says, for as lightning that comes from the east is visible even in the west, so will be the coming of the Son of Man. Ziouv Yesu gorngv ninh daaih hnangv mba'lingc nor. Ziouv Yesu mv gorngv yie njang hnoi daaih, mv baac ninh gorngv ninh daaih hnangv mba'lingc nor siepv. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nziepc muonc m'zing nor. Okay, look at that. When Jesus come, he doesn't give you date or time. He just come like lightning, so fast. Ninh daaih hnangv nor, mbuo aengx mangc muonc deix oc. Giduc daaih siepv aqv. Yesu beiv taux ninh daaih hnangv mba'lingc. Mba'lingc taux siepv haic yaac maiv jangx zaaic. Christ coming soon, Jesus compared his coming to lightning. Lightning appears suddenly and unexpectedly. Mbuo hiuv nyei fai? Mba'lingc naaic ninh mv mbuox meih gorngv yie haaix zanc daaih oc, haaix norm ziangh hoc yie nziaapc oc. Ninh mv gorngv orqc, zeiz hnangv. Ninh daaih ninh daaih jamv daaih hnangv. Mba'lingc njiec ndau paengv daaih mbuo daaih nyanc nyanc nyei hnangv orqc. See, look at that. So fast, lightning. Jesus compared himself to lightning when he come. Maiv maaih haaix dauh hiuv Yesu daaih. Matv^taai Sou 24:36. Wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex hiuv hnangv. No one knows when Jesus will return. No one knows about that day or an hour, nor even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Mbuo hiuv nyei. Hnangv jangx yie gorngv nor, Yesu daaih naaic ninh mv bun ziangh hoc mbuo aac. Jangx mbuo buatc nyei fai mbuo dangh gorngv mong jiex nzingx nzengc guangc ziex norm aqv. Mv baac Yesu mv daaih, see that? Hnamv daaih yie maaiz siang-mong dangh jienv nor, mv nzunc ndongc haaix yaac mv waaic ninh daaih aqv nor. Dongh deix bieqc hnyouv dorngc nor maah, understand? Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox mbuo ninh ziangh hoc mv zeiz. Ninh gorngv heuc mbuo zuov jienv hnangv aac. See that? Maiv jangx zaaix Giduc taux aqv. Matv^taai 24:44. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Unexpected returns of Christ. So you also be ready, because Son of Man will come at an hour when you do not expect him. See? Mbuo maiv jangx zaaic nyei ziangh hoc, Yesu daaih aqv. Mbuo zuqc jangx jienv joux waac. Ziouv Yesu gorngv mbuo maiv jangx zaaic nyei ziangh hoc, yie ziouc taux aqv. When you unexpected, I will return. Dongh mbuo mv hnamv zaaic ziangh hoc, mbuo gorngv, Ziouv Yesu mv gaengh daaih lorqc, yie zoux hnyouv zoux duqv nyei naaic. Mv baac Ziouv Yesu mv bun ziangh hoc mbuo ni oc. Zeiz hnangv. Aamen. Gorngv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, fin-mienh yaac maiv hiuv, Zaangc Diex yaac maiv hiuv. No one knows the day or an hour. Even angel do not know. The Father alone knows. Hnangv yie mbuox mbuo nor, maiv maaih dauh hiuv, kungx Zaangc Diex hiuv hnangv. Hnangv nor mv hiuv aac, Yesu yaac hiuv nyei, Singx Lingh yaac hiuv nyei, Tin-Hungh hiuv nyei. Mv baac yie mbuox mbuo oc, tin-dorngh naaic ninh mv longc baamh gen nyei ziangh hoc aac, mbuo hiuv aac. Tin-dorngh naaic mv maaih, mienh waac gorngv biauv nor. Tin-dorngh naaic no clock aac, no watch aac, mbuo hiuv aac. Tin-dorngh naaic mv maaih hnoi aac. Mbuo longc ziangh hoc mbuo baamh mienh hnangv. Mbuo longc hnoi hnangv. Tin-Hungh mv longc hnoi, okay? Hnangv nor ninh daaih mv mbuox mbuo norm hnoi ninh daaih ni. Ninh gorngv heuc mbuo zuov jienv hnangv, mv zuqc mbuo bieqc hnyouv saah. Nqa'haav laai oc, mbuo naaic gaax, naaic taux meih ganh, yie nyei lingh wuonh mbenc ziangx aqv fai? Yie nyei sienx fim gan jienv Giduc nyei fai? Ask yourself a question. Am I spiritually ready? Am I faithfully following Christ? Mbuo naaic gaax mbuo se dongh haaix dauh nyei? Yie naaic yie ganh, meih naaic taux meih ganh, okay? Ask yourself, naaic gaax meih, meih Yesu daaih nor meih mbenc ziangx aqv fai? Da'nyeic, yie se duqv mbuox mienh taux kuv fienx nyei fai? Yie se mbenc ziangx se gorngv Giduc daaux nqaang ih hnoi nyei fai? Am I warning others about gospel? Would I be ready if Christ returned today? Mbuo zoux nyei fai mv deix naaiv? Norm dorngx aengx jienv jiex oc. Da'hmz, baamh mienh cai daaih caux dingc daaih nyei hnoi se dorngc. Human predictions and setting date are wrong. Mbuo baamh mienh longc liqc fai longc calendar naaiv, Tin-Hungh mv longc. Yesu mv longc. Mbuo baamh mienh longc daaih dingc bun mbuo baamh mienh ganh hnangv. Ih njang hnoi yie zoux haaix nyungc, hnangv hnoi yie zoux haaix nyungc, zoux hnoi yie zoux haaix nyungc. That calendar is established for human use. It's not for God. God, He doesn't need calendar. Jesus doesn't need this timing. Only for our human beings to need. Se gorngv mbuo mv maaih liqc fai mv maaih calendar naaiv, mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv longc ziangh hoc longc biau, mbuo mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc taux. Ziouv Tin-Hungh liepc daaih bun mbuo baamh mienh longc yiem naaiv seix zaangc hnangv. Hnangv nor daaih gorngv mbuo dingc nyei hnoi naaiv dorngc. Tin-Hungh gorngv, meih dingc ziangx hnoi gorngv Yesu, nziex norm Saturday, September Saturday 19 naaiv ninh daaih aqv. Mbuo dingc daaih gorngv taux wuov hnoi Yesu daaih loh, mbuo zuov longx, maaih hnyouv nyanc beuv hopv nquin zuov jienv. Zorqv nyanc nzengc, biauv maaic nzengc, zoux ziangx nzengc, zuov yietv ziangh hoc zorqv siang-hlou zuqv jienv, zorng jienv nzueic gau ih hnoi. Yaac ih hnoi zuov taux aax mv buatc daaih, hmuangx mv buatc daaih. Yaac jiex mi'aqv, njang hnoi mi'aqv, mv buatc daaih. Se mbuo mienh dingc dorngc. Maaih ziex laanh zoux fin-saeng mienh jiex daaih ninh mbuo dingc dorngc hnoi. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou, yie mbuox mbuo, mv bieqc hnyouv Ging-Sou, mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor ninh mbuo dingc dorngc hnoi. Tin-Hungh mv longc hnoi, Tin-Hungh mv longc ziangh hoc, okay? Hnangv nor ninh daaih gorngv mv maaih dauh hiuv hnoi hiuv ziangh hoc. Se mbuo baamh mienh longc hnangv. Tin-Hungh mv longc hnoi mv longc ziangh hoc. Aamen. Mv nzunc bieqc hnyouv oc. Dinh hnoi mv duqv gorngv Yesu njang hnoi daaih mv duqv gorngv oc. Gorngv nor mbuo dorngc mi'aqv, okay? Da'luoqc, hnangv haaix nor mbenc yie nyei hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv? Mbuo hnangv nor mbenc mbuo hnyouv, mbuo zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. How can I be spiritually prepared? Accept Jesus to be your Lord and Savior. See? Number one. Number two, hnoi-hnoi zuqc doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi zuqc daux gaux, study scriptures or Bible every day, and pray daily. See that? Hnangv nor mbuo daaih mbenc jienv mbuo hnyouv, ging jienv hnyouv. Yesu gorngv ninh daaih hnangv janx-zaqc wuov nor, hnangv mba'lingc wuov nor. See, Jesus said, when I come, you see the sign like a thief, like lightning. Mv baac ninh mv gorngv ziangh hoc. See? Amen? Amen. Good. Mbuo bieqc hnyouv fai? Mv nzunc mbuo mv gamh nziex saah? Mbuo mbenc jienv saah? Get ready. Yesu mv gorngv njang hnoi hnangv nor oc. Yesu dangh daaih fai ndamv muonz fai njang hnoi mbuo mv hiuv oc. Ninh mv dingc hnoi. God doesn't set a date for us, okay? We have waiting and waiting. Hnangv zuov jienv zuov jienv hnangv, okay? Amen? Amen. Good. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, hiuv duqv taux setv mueiz hnoi maaih ziex nyungc cuotv. Maaih mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv Ziouv Yesu daaih liuz aqv. Maaih deix gorngv njang hnoi hnangv hnoi ninh daaih aqv. Mv baac yietc zungv yie mbuo bieqc dorngc hnyouv baamh mienh, weic zuqc mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv hiuv duqv zien Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux taux yie mbuo. Ziouv aac, Ging-Sou njaaux taux yie mbuo gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi oix zuqc mangc ziangh hoc, mangc mba'lingc, maiv zeiz longc hnoi longc ziangh hoc. Heuc yie mbuo mbenc jienv yie mbuo hnyouv zuov jienv Ziouv hnangv. Ziouv mv mbuox yie mbuo ih zanc fai dangh fai njang hnoi Ziouv daaih. Ziouv daaih haaix norm ziangh hoc yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo zuqc mbenc yie mbuo hnyouv zuov jienv Ziouv hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ging-Sou nyei waac porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv longx dorh qiex oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih gan longx Ziouv jiu-baang mienh muoz-doic, laanh laanh mienh mbenc jienv hnyouv zuov jienv Ziouv daaih. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.